Terima kasih kepada Anda yang masih setia bersama kami di Indonesia Morning Show. Hari ini, pelatih sepak bola tim nasional Spanyol berulang tahun. Simak informasinya dalam Today's History. ...23 Desember 1950, Vicente del Bosque González lahir di Salamanca, Spanyol. Sejak tahun 2008, Del Bosque ini melatih tim sepak bola nasional Spanyol. Del Bosque mengantarkan tim La Furia Roja menjuarai Piala Dunia untuk pertama kalinya di tahun 2010 dan Piala Eropa di tahun 2012. Awal karirnya bersama tim nasional dimulai saat ia memperkuat tim U18 Spanyol sebagai gelandang tengah. Ia juga bergabung dalam klub Real Madrid. Di tahun 1999 hingga 2008, Del Bosque dipercaya menjadi pelatih klub Real Madrid. Di bawah asuhannya, Real Madrid sukses menyabet banyak gelar juara. Di antaranya adalah 2 Piala Liga Spanyol, 2 Piala Liga Champions, 1 Piala Supercopa Spanyol, dan masih banyak lagi. Del Bosque disebut juga sebagai salah satu pelatih sepak bola sukses sepanjang sejarah. Kabarnya nih, Del Bosque akan menyudahi karir kepelatihannya usai Piala Eropa tahun depan. Memang nih, kalau periode 99 sampai 2003 itu dikatakan merupakan periode paling suksesnya Real Madrid di era modern ini. Oke, itulah tadi informasi Today's History dari dunia olahraga khususnya.